Республикадағы харахтаң кинек кізілер библиотеказының чыындызында прай 30 муң книга. Ханнығ чаадаңар олғаннарға паза улуғларға пазылған 200 азыра кинде саналча. Оларның чардығы, 48 книга, махачы киректеңер сӧс кӧзідіге сығарыл парған. Аны тимнеен улуғ опыттығ специалист Ольга Корычева. Мында Илбек Ада чаа тархынының, саблығ маршал Георгий Жуковтың чуртас чолының, Хакасияның чиңіске хозымынаң таныс поларға чарир. Краеведение пӧлиинде саблығ хакас поэт Николай Доможаковтың чаадаңар пасхан тоғыстары хайығ тартча. Оларны флешплеер пастыра 3 часча тыңнирға чарир. Ниме, чааға чарыдылған кӧбізі. И ниме, «Галина» поэма пар анда. Аны истіп алып, ниме, позыбыс таа ӧрін парғабыс. Хығырғаннар пістің саблығ, ниме, актёрлар, Геннадий Чаптыков паза Светлана Чебодаева. Олар прай кӱстерін ол книгаға пир салғаннар. Ниме, хайди тирге, уғаа ӧріністіг, піс андағ книганы сығарыбысханы. Кӧзідіге ідӧк «А зори здесь тихие» паза чаадаңар суурылған пасха даа саблығ фильмнер сығарыл парғаннар. Кинек чонның кинода полчатхан киректерні пос хараанаң кӧрбезе дее, тыңнап алар оңдайы пар. «А зори здесь тихие»-ні кӧріп алзабыс, чылдаң чылға кӧрчебіс ол киноларны. А оларға ол пастағызын азылған чіли пілдірче. Сырайлары хайдағ геройларның, ниме полчатхан, тарынчых па, ӧкпезі турча ба, ӧкпезі тӱс парды ба, прай чоохтап пирчелер. Библиотекада пӱӱн мындағ типлі оңдайлығ 90 азыра книга. Оларның ӱзі Илбек Ада чааға чарыдыл парған. Оларны пістің хазнада сығарарға пай кізілер полысчалар. Библиотека чааны кӧрбеен, аны иртпеен тӧллерге Илбек Ада чаадаңар чоохтир пасха даа оңдайлар тапча.